Mian ma Ho di tongatonga nami ale Tuhan, mian di roha nami. Marhite na pinasahatmu tu hami sitaonon on ale Tuhan, anggiat Ho Ama sian bagas on ale Tuhan. Pos do roha nami, tarlumobi ma ina nami, anakhon nami, dohot songon hami saluhutna, songon hami pinompar ni ompung nami na marhahamaranggi Situmorang Sipitu Ama ale Tuhan. Naung molo bilangbilang di hami ale Tuhan. Alai marpos ni roha do hami sian haporseaon nami ale Tuhan di pangkirimon nami na sahat do tu inganan na pinaradem, ai nomu anggi nami on parjambar di ari sogot. Di ombas on Tuhan, mangido ma hami satongkin nai, taruhon nami ma tu inganan paradianan na inganan parsatongkinan i. Antong Ho ma na malehon gogo di ina nami, di anakhon dohot boru nami dison. Asa Tuhan na mangido ale Tuhan margogo nasida. Jala marpangkirimon Tuhan, unang lilu nasida. Jala tongtong marhaporseaon. Ala ina ma ama di keluarga on dohot ina na mangaluluhon rumah keluarga on ale Tuhan. Tambai ma gogo di anggi nami dohot di anakhon nami dison ale Tuhan. Asa Tuhan na mangihut boi dope hami marlas ni roha mangulahon na ringkot di ngolu nami, tarlumobi ma hombar tu roham. On pe Tuhan, naeng patupahon hata na denggan ma hami, hata gogo menguatkan keluarga on ale Tuhan. Pargogoi ma i, asa boi Tuhan na mangihut, jala tongtong marhaporseaon hami. Hupasahat hami ma ulaon nami na mambuhai sahat tu na mangujungi. Singkop ma las ni roha di hami ale Tuhan, marhite asi dohot holong. Antong jumolo sesa muna sian hami na godang i Tuhan, asa tama ma jala pasupasumi. Marhite Jesus na martangiang hami tu Ho. Amen.